الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kita dapat lagi dikurniakan untuk menyambung kuliah kita pada malam-malam yang lalu ya. Sebelum kita memulai kuliah tauhid kita boleh menambah satu amalan ya, karena kita yang ada di masjid ini banyak orang yang sudah tua-tua, orang 60 tahun ke atas, yang 70 tahun juga banyak, yang 80 tahun juga ada. Di dalam hukum fiqh ada amalan sunnah yang boleh menyelamatkan kita daripada siksaan kubur. Siksaan kubur ini lain daripada siksaan di alam akhirat, yaitu diazab di neraka Allah. Azab kubur itu siksa lain. Rasulullah menganjurkan kita supaya sembahyang sunat, supaya dihapuskan dosa-dosa kencing kita yang tidak lawas. Ya, biasa ya. Orang yang tua-tua, umur tua-tua tu kalau kita tidak menjaga dengan betul, memang kencing kita kurang lawas. Sebab itu kalau tua-tua kalau berkencing lama, istibrak sampai habis, rasa kita keluar kencing kita ya, dibawa kita berdaham, batuk, diubah posisi duduk, baunya habis titiknya keluar, bawa kita istinja ya. Sebab apa? Orang yang kencingnya tidak lawas dia istinja, sedangkan kencing masih menetek lagi. Ini kalau kena seluar, kena baju, kena apa, kan mencegah daripada sah sembahyang. Itu namanya sembahyang apa? Sembahyang likaffaratil baul. Likaffaratil bauli. Apa artinya likaffarah? Kita mohon Allah Ta'ala, ampunlah dosaku yang setelah berusaha untuk membersihnya tapi masih juga. Itu yang dimohon ampun. Berlainan kalau kita masih muda-muda dulu, berkencing cepat lawas. Kalau sudah tua jadi masalah. Ini jadi sembahyang ini di mana kita letak sembahyang itu? Kata para fuqaha, elok diletakkan setelah kita sembahyang salat duha. Dah sembahyang ada duha kan? Lepas duha 2 rakaat. Kalau kita ngamal 2 rakaat, ada orang ngamal duha 4 rakaat. Setelah 4 rakaat kita beri salam 2 kali ya. Kemudian sembahyang lagi. Itu dinamakan sembahyang likaffaratil baul. Artinya mohon dimaaf, dihampunkan karena kencing yang tak lawas ya. Karena ini kalau kita tidak lawas, kita akan diazab di dalam kubur karena kencing kita tak lawas. Itu jadi dosa. Itu perlu ya. Usalli sunnatan likaffaratil bauli rak'ataini lillahi ta'ala. Aku salat sunat, mohon dihapuskan dosa kencing yang tidak lawas.
luar kata Allah Ta'ala. Dikerjakan sepanjang hayat kita buat itu. InsyaAllah dengan ada itu kita akan dihindarkan Allah Ta'ala daripada siksaan kubur. Siksaan kubur ya adalah suatu siksaan yang berat. Kata para ulama, ada Nabi menceritakan orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman, siksaan kuburnya berbeda. Katanya orang yang setelah dimasuk jenazahnya ke dalam liang lahatnya, selesai ditimbus, sama ada orang macam terkin atau tidak, betul tidak, itu lain. Maka bumi itu akan diperintah Allah untuk ngapit, dihapitnya orang mati. Kalau orang-orang yang tidak beriman dihapit di bumi, tinggal tulang rusuk bertemu, kuat apinya. Itu jadi siksaan. Tetapi berbeda apit orang yang beriman. Artinya tidak ada manusia terkecuali daripada apitan, semua dihapit. Tinggal lagi apit kepada orang beriman berbeda dengan orang yang tidak beriman, atau berbeda dengan orang yang tidak maksiat. Katanya dihapit orang yang beriman tu seolah bumi ya, macam kita digendong oleh mak kita. Ini ada mak kita ngapit, tapi digendong, dihapit juga dengan kasih sayang. Macam ya keadaan bumi kepada orang yang beriman, tapi dihapit, tetap dihapit. Ceritanya. Karena ada riwayat ceritanya, ibu kepada Sayyidina Ali, makcik Nabi memeliharanya macam mana. Dia menceritakan, jadi bagaimana apitan orang yang berimannya, apitan kasih sayang, bukan siksaan. Tapi apitan kepada orang yang derhaka, itu memang siksaan yang kuat. Jadi tujuan sembahyang itu tadi bukan hilang apit, hilang siksaan. Mudah-mudahan kita dihapit bumi dengan keadaan seperti kita digendong oleh mak kita. Kan kasih sayangnya dihapit juga. Tapi tidak menyakiti, itu perbedaan. Apa surahnya? Setelah kita mempergi ihram, wasalli sunnatan likaffaratil bauli rak'ataini lillahi ta'ala. Itu saya jemaah sama-sama aja. Lepas kita baca doa kita disuruh membaca Fatihah macam sembahyang biasa. Lepas Fatihah kita disuruh membaca surah Al-Kautsar 7 kali ulang. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ulang 7 kali. Kalau kita bangsa sontok waktu boleh sekali, boleh 3 kali, boleh 5 kali, boleh 7 kali. Ia diulang-ulangkan. Rat kedua pun dia juga mudah kan ya. InsyaAllah. Tu sama lisan dulu. Orang yang berkenan mengamal kelabu kita bagi nyentuh pembelait. Ada nafatok, ada matok buat kita meluarnya. Ini semuanya apa namanya? Semuanya likafaratil baul. Baul tu kencing. Kalau kita dah tua menghadap tua yang mesti tak tahu tua kita lah, kalau tua saya lama kencing. Sebab kalau kita masuk zaman yang lama, bukan lama kena main-main. Ada ulama main dia duduk saya. Itu sih kita mengeluarkan kencing kita ya. Masya-Allah. Ya, banyak sunat yang perlu kita buat. Alhamdulillah. Ya suatu amalan ya, kalau kita mau kita buatnya pun nota. Pelajaran yang ketujuh, pengertian dan perbezaan antara hukum akal dan akal hukum. Saya tu penyusun yang kena perkataan macam ya. Asal perkataan hukum, hukmun ataupun al-hukmu dalam bahasa Arab ya, kita menetapkan sesuatu perkara kepada sesuatu perkara yang lain, ya arti hukum.
Misal apa contohnya? Sembahyang fardu. Sembahyang fardu apabila masuk waktu, hukumnya mesti sembahyang. Kita tidak boleh ngelak. Yang artinya menetapkan sesuatu perkara kepada sesuatu perkara yang lain. Apabila masuk waktu, kita tidak boleh terlepas, tidak boleh lalai, tidak boleh dekat. Mesti wajib menunaikan sembahyang. Kenapa? Hukum dah datang. Tapi sebelum masuk waktu, kita tidak berdosa kalau kita siap sembahyang kerana waktu belum masuk. Berarti belum masuk waktu zuhur, belum masuk waktu asar, belum masuk waktu maghrib, waktu isya, waktu subuh. Setelah masuk waktu, seseorang pun tidak dapat mengelak. Mesti wajib menunaikan hukum. Ia dikatakan hukum. Pengertian hukum akal. Soalan, apakah yang dimaksudkan dengan hukum akal? Jawapannya apa? Hukum akal ialah bagaimana akal menghukum sesuatu sama ada ia. Nyata mandi. Lihat, ada dua kolomnya, sebelah kanan hukum akal, sebelahnya terjemahnya. Seperti wujub. Wujub. Apa arti wujub? Mesti atau mesti ada. Mustahil tiada. Artinya. Ya, arti perkataan wujub dalam hukum akal itu artinya sesuatu perkara yang tidak diragui, yang mesti ada. Situnya bukan guna wajib, punya guna wujub. Perkataan wujub itu diambil daripada perkataan masdar namanya. Akar kata dalam bahasa Arabnya wujub. Tapi kata wajibnya wajib, wajaba, wajib. Kemudian istihalah. Apa maksud istihalah ya? Tidak mungkin atau mesti tidak ada atau mustahil ada. Ya, arti istihalah. Istihalah tujuan ada dia diguna dalam pelajaran fiqh ada. Istihalah tu dalam bahasa lain, istihalah tu ada ulama setelah mengkaji melalui sains sains Islam tu, istihalah tu dengan arti bahasa apa namanya? Bahasa kini tu bahasa moden apa namanya? Gelatin. Itu gelatin yang diambil abstraknya daripada babi, daripada khinzir. Pakai istilahnya dipakai ya. Apa nama istihalah, istihalah. Namun istihalahnya setelah dikaji, diproses, namun hukumnya juga masih tetap keadaan keadaan khinzir. Si ada jalan jadi baik, jadi halal. Hanya oleh kerana barang khinzir raja yang mempunyai gelatin yang dapat digunakan untuk perubatan, kadang-kadang untuk memproses makanan. Ketika ya hukum syarat mana boleh orang Islam menggunakannya, tapi namun hukum tidak halal ya masih. Coba kita lihat yang kadang-kadang orang kita tu istilah kita saudara ada warangka, ada warangka. Si dulu golojoh makan dia. Ada pernah nak kita dengar ais krim? Ais krim yang mahal Ada ais krim yang mahal harganya. Ais krim yang menggunakan gelatin. Guna gelatin pada dimasuk dalam ais krim, apa gunanya? Pakai nyuruhnya tahan walaupunnya sebulan nikah dalam ais, namun krim dia sip pandai hancur dan sip pandai keras. Ya, guna gelatinnya. Tapi ada orang tak tahu hukum boleh makan. Saya fikir,
kalau macam tu jadi tin kurang elok lah untuk dimakan. Apalagi kita mesti anak-anak yang belajar supaya otaknya bagus. Jangan diberi makan makanan yang agak syubhat. Ulama mengatakan hanya diberi safar jelitin dia untuk para ahli perubatan sudah permasis melambat. Ialah kita ada kita naga di tablet dia baca tablet ubat tu tahan 6 bulan, tu tahan setahun, tu tahan 3 bulan, lupus. Jelitin dia lah bukan untuk nahan dia. Terpaksa orang kita makan. Ada jelitin daripada sapi. Jadi tu kita Islam pun perlu kaji. Dok mari waktu kita kena jajah mari semua dengar kita semua. Tapi kita ada mereka dikaji di mahkamah amal untuk disesuaikan dengan keperluan orang Islam. Itu kan. Ya kata istilah tu jangan pakainya. Istilah ya tidak mungkin. Atau mesti tidak ada. Ya berarti istilah di situ berlain dengan istilah jelitinnya tadi. Kemudian ketika jawaz harus bahasa kita, harus bahasa Melayu Indonesia lain. Kalau kita Malaysia tu harus itu boleh jadi, boleh tidak jadi. Tapi kalau harus Indonesia yang mesti jadi. Jadi wajib maknanya. Jadi kita situ harus hati-hati lah. Jawaz artinya harus, boleh jadi artinya. Boleh menerima ada atau boleh menerima tidak ada. Ya arti harus dalam bahasa fiqh, dalam bahasa usuluddin tu namanya dalam bahasa Arabnya jawaz. Berbeza sedikit dengan jaiz. Jaiz jim alif hamzah zai. Jaiz tu jawaz. Tapi asal akar katanya sama. Kalau jaiz ya tadi yang boleh jadi, yang boleh tidak jadi. Tapi kalau jawaz artinya boleh jadi atau boleh tidak jadi. Ya perbezaannya macam ya. Di situ banyak istilah yang digunakan oleh ulama dalam memberi pandangan tentang hukum. Ini 3 macam saja. Hukum akal ya wujub sama dengan wajib. Mustahil sama dengan istihalah. Jaiz sama dengan jawaz. Sama hukumnya, sama perkataan. Ya dibaliknya. Tu ni hukum akal yang digalakkan menggunakan wajib. Ya hukum akal. Akal hukum dibalik. Wajib jadi wujub. Mustahil jadi istihalah. Jaiz jadi jawaz. Itu bahasa yang digunakan oleh penyusun untuk memberi penjelasan yang agak luas kepada kita yang belajar. Yang sebenarnya kita belajar hukum akal itu wajib, mustahil, harus ya, untuk kita mendisiplinkan diri kita supaya kita terpelihara, terjaga daripada rusak akidah. Karena kerja hukum akal itu nyasi nampak, kerja adalah kerja diikat di dalam hati, diikat di dalam akidah, disimpul dalam akidah. Ia digelarkan akal. Akal dia adalah suatu nur yang dikurnia Tuhan kepada kita, orang yang bukan cacat. Kalau orang yang cacat, otaknya okey, siapanya berjatuh sebab apa? Dicabut mukallafnya. Sebab hukum akal itu adalah maka kita dinamakan mukallaf. Atau mukallaf ya, orang yang diberi kewajipan untuk menerima hukum-hukum Allah. Kita menerima syahadah, kita menerima salat, kita menerima zakat, kita menerima puasa, kita menerima haji, dan menerima yang fardu-fardu yang dilakukan. Mukallaf, orang yang dibeban. Apabila akal itu tidak sempurna, bebanan ditarik balik oleh Allah.
Maka hati-hati. Kalau yang rasa nak mau sembahyang lagi, jadilah orang yang orang yang tadi tidak mukallaf. Waktu mukallaf akalnya tak sempurna. Artinya uang OKU akal, maka mukallafnya ditarik. Jadi selama kita tidak OKU akal, selama kita dibeban. Tak boleh meninggal sembahyang kalau waktu dah masuk, tak boleh meninggal zakat kalau sekohol dan nisab harta kita, tak boleh meninggal puasa kalau datang Ramadan. Yang artinya jadi bermakna setengah akal tu lah, maka kita dimuliakan Allah Ta'ala. Bila akal sedek-sedek ada, kita nanda sesaudara kita yang dicabut Tuhan akalnya, kasihan akal. Berjalan mungkin surat pendek, rambut panjang, keadaan bentuk susuk tubuh tidak tersusun, tidak teratur. Maka kita macam ya, orang percaya dicabut mukallafnya, taklifnya dicabut. Jadi pada dicabut taklif, maka keperduannya juga dicabut. Maka kita perlu jaga akal. Bila akal dijaga, insya-Allah Tuhan akan memuliakan kita kerana ada akal. Banyak syarat mukallaf itu mesti Islam, berakal, cukup umur. Baru di belakang mukallaf. Jadi ada hubungan kaitnya hukum akal itu dengan kesejahteraan manusia. Jelas. Jadi kalau kita mempelajari dengan secara terperinci, panjang lebar, jelas sekali orang yang diberi akal dia diberi antara kemuliaan. Sehingga kita kata dalam kitab Madarijus Su'ud katanya, yang menyebab kita itu dimuliakan Allah kerana kita ada cebisan akal. Akal dia diperbuat Tuhan daripada nur. Nur itu satu makhluk yang dicipta Tuhan, pakainya membuat apa benda yang di alam itu disebut nur ya, Nur Muhammad. Jadi kaji ada orang mengkaji dia dikatakan nur. Nur Muhammad dia bukan Allah. Ia adalah suatu makhluk yang dicipta Tuhan, namanya Nur Muhammad. Daripada Nur Muhammad dia pakai Tuhan mencipta kita. Mencipta aras, kursi, loh, kalam, surga, neraka, dunia, semua itu berasal daripada nur. Maka kita alhamdulillah, kita bersyukur, kita mengucap setinggi-tinggi kemuliaan yang diberi Tuhan dengan kita manusia itu. Karena kita diberi Islam, diberi iman, diberi ihsan yang tidak ternilai harganya, walaupun bertriliun duit saya dapat beli. Maka kita bersyukur, maka kita wajib mengekalkan syahadah kita, mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, menelusuri Nabi kita, maka kita mendapat kebahagiaan di dunia dan akhirat insyaallah. Dia sebentar lagi pengertian akal hukum tentunya. Istilahnya. Soalan, apakah pula yang dimaksudkan dengan akal hukum? Jawapannya apa? Akal hukum ialah pergantungan bagi hukum. Dalam arti kata lain, akal hukum ialah perkara atau benda, objek yang dihukumkan oleh akal. Untuk lebih jelas, lihat jadual ini. Ada 5 kolom ya. Akal hukum, arti, maksud, contoh. Situ menggunakan, tidak menggunakan wujub, wajib. Wajib. Apa arti wajib? Ada atau sebelah ya. Dalam bahasa ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Coba. Ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Apa pengertiannya? Apa yang tidak dapat
digambarkan atau dirupakan ketiadaannya dalam akal. Ya erti wajib. Erti akal kita siapa nolak. Susah akal kita nak menolak mengatakan kasih ada. Ia dinamakan wajib. Jadi akal kita yang sempurna itu siapa menolak. Misalkan kalau kita letak bara api di sini. Kalau bara api ya diletak tangan kita di sini, akal kita berfikir tangan tu tak dapat dela, mestinya luka ataupun pasal kita lukus. Ya arti apa? Ya arti wajib. Ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Barang yang tidak dapat digambarkan, yang tidak dapat ditolak oleh akal kita, mesti binasa kalau kita megang. Ya hukum akal, tapi hukum syarak lain. Allah Ta'ala Maha berkuasa. Maksudnya apa? Tutorial. Maksudnya mengikut pertimbangan akal, perkara itu mesti ada, boleh berlaku, tidak boleh tidak boleh jika tidak ada, ataupun tidak boleh jika tidak berlaku. Ya arti wajib. Mengikut pertimbangan akal, perkara itu mesti ada, mesti terjadi. Ya artinya. Ya istilah bahasa Arabnya ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Apa yang tidak dapat digambarkan ketiadaannya dalam akal pikiran kita. Ya arti maksudnya apa? Di sebelah tadi. Contoh, jirim atau benda wajib atau mesti mengambil ruang. Ya artinya tahayyuz. Bisa macam tu kita lihat macam gelas. Macam kita lihat gelas air macam tu. Apabila diletak kita di atas meja menyentuh gelas tu, mesti ruang yang di bawah gelas itu tidak dapat digunakan orang lain. Kenapa? Kerana sudah diambil oleh gelas. Macam lampu situ, letak sekitar lampu situ. Yang di kaki lampu tu tak dapat digunakan oleh benda lain kerana sudah diduduki oleh lampu. Ya artinya, yang katanya tadi jirim atau benda mengambil ruangnya sudah diambil orang lain sih boleh duduk situ. Ya makhluk, kita makhluk macam ya. Tapi sifat Allah tidak seperti itu. Allah Ta'ala jangan dibandingkan dengan jirim, dengan benda apapun tak boleh. Lihat B, zat dan sifat wajib mesti ada pada Allah Ta'ala. Macam kita memikir menggunakan benak kita. Zat dan sifat wajib ada pada Allah Ta'ala. Ya B, kalau C, wajib ada tukang rumah yang membuat rumah. Misalkan masjid itu kan, masjid yang tempat kita duduk tu, mustahil masjid itu jadi dengan sendirinya. Mesti ada tukang membuat rumah. Sekalipun kita tak tahu siapa nama tukangnya, tapi tukangnya mesti ada. Ya maksudnya apa namanya wajib. Katanya apa? Wajib ada tukang rumah yang membuat rumah. Ya misal di sifat qudrah, perkuasa, wajib Allah, wajib bagi Allah Ta'ala. Artinya wajib bagi Allah, bukan Tuhan menciptakan suatu perkara yang bukan wajib, harus. Tapi maksud di situ sifat qudrat wajib bagi Allah Ta'ala. Artinya Allah Ta'ala yang menentukan apa-apa yang dikehendakinya. Biar kalau Allah Ta'ala menghendaki benda yang jadi. Kalau Allah Ta'ala menghendaki benda itu tidak jadi, dia tidak akan terjadi. Pernah
berlaku beberapa puluh tahun yang lalu, ada tentera Yahudi untuk menyerang Mesir waktu Presiden Najib sebelum Anwar Sadat. Orang Mesir ada gentar. Ada seorang pelajar kecil, membiak lembah merenang. Bagi dia tu nak tahulah, dia di turun-tuhan ilmu punya, yang ingat katanya jangan khawatir dengan gertakan Yahudi ya. Katanya kalau Allah Taala nisi menyertainya, kehendaknya akan dapat apa yang kita. Jadi tutur motivasi dia memberi semangat kepada tentara Mesir. Jadi kita sesuatu gertakan makhluk tu jangan diambil kira. Kita mestilah berfikir dengan secara waras. Coba kita lihat labah ni ya. Coba kita lihat labahnya. 56 lihat matan Ummul Barahin. Tu kitab rujukan ulama malah tu catatan 56 muka surat 1 daripada perkataan matan Ummul Barahin. Tu sebuah kitab tauhid juga tu, kitab tua juga. 57 ia boleh dibaca dengan dua cara. Dah datang tadi no malaya tasawwur. Apa katanya satu apa? La yutasawwaru. Apa nama tu nahunya tu? Itulah kacau. Orang si baca nahu dia jawab nahu. Mabni lil maf'ul. Artinya apa? La yudriku, tidak didapatkan. Kemudian dua tu la yatasawwaru, satu tadi ya yutasawwaru. Yang dua tu la yatasawwaru, ya mabni lil fa'il. Lil fa'il katanya. Ya, di sebuah syaratnya la yumkin, tidak mungkin. Kemudian kita lihat di muka sebelah tu sifat yang wajib merangkumi sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Jika mesti ada, tadi bermaksud ada wujudi sahaja, ia terbatas kepada sifat ma'ani sahaja, kerana hanya zat ataupun diri Allah Ta'ala ya, sifat ma'ani yang ada dan sungguh. Tiga sifat yang lain bermaksud sifat nafsiyah, salbiyah dan ma'nawiyah. Zat dirinya tidak ada, tetapi sungguh. Perkara ini akan dijelaskan pada pelajaran akan datang, insya-Allah. Itu akan datang lagi mahore lebih lanjut. Cuba kita lihat di atas ya. 39. Akal hukum arti maksud contoh. Tu bukan mustahil. Mustahil tu yang pentarif. Ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu. Kalau mustahil tu yang mengenakan barang yang tidak dapat terima oleh akal akan adanya. Ya arti mustahil. Kalau tadi, kalau wajib ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Akal siapa menerima kalau masih ada. Berbeza. Maksudnya apa? Mengikut pertimbangan akal, perkara itu tidak boleh ada. Tidak boleh berlaku. Yang mesti tidak ada, tidak berlaku. Ya arti apa? Arti mustahil pada akal. Itu dikajilah kalau untuk mari disuruhnya ngapal kita. Apa arti wajib? Ma la yutasawwaru fi aqli adamuhu.
Apa arti mustahil? Ma la yutasarrafu fil aqli wujuduhu. Awalnya sama. Jangan kata nah. Mala sama. Mala dalam wajib tu mala jua. Yutasarrafu sama jua. Fil aqli sama. Yang membezanya adamuhu dengan wujuduhu. Nah, kalau benda yang benda wajib, sifat wajib, makanya mana apa namanya? Ma la yutasarrafu fil aqli adamuhu. Akal siapa menerima kalau masih ada. Artinya. Ya arti apa? Ya arti wajib. Arti mustahil. Akal siapa menerima kalau nya ada. Macam mana misalnya? Macam mana akal kita menerima air mendidih, diletak ikan hidup, kemudian bagaimana? Apa? Ikut akal kita dapat taknya hidup air panas mendidih ya? Si dapat. Ia arti mustahil. Tapi kalau air apa nama? Air sejuk bukan mendidih, diletak ikan hidup, tentunya berenang tanahnya. Ya arti wajib. Artinya kalau mustahil ikan dapat hidup kalau kita diletak, dituang kita dalam apa nama air yang mendidih, itu ikan siapa hidup? Mustahilnya kalau hidup. Tapi kalau Tuhan nak hidup, ya lain perkara, ya hukum syar'i. Tapi hukum akal memang ikan mesti dapat hidup. Kalau sedang hidup kemudian letak kita dalam air mendidih, apa nama dalam kuali. Ya contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
sambung sikit ya. Bagian C ya, muka surat 40 ya. Akal hukum C ya. Jaiz, artinya harus. Apa arti jaiz? Istilahnya dalam ilmu usul ini, ma yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Apa yang boleh diterima kewujudan dan boleh diterima ketidaknya. Ya arti apa namanya, Allah Ta'ala menciptakan suatu perkara ya, boleh jadi dan boleh tidak jadi, ya mengikut akal kita. Mengikut pertimbangan akal, perkara itu boleh ada, ini boleh berlaku, dan boleh tidak ada, dan boleh tidak berlaku. Contoh, harus bagi Allah Ta'ala mengutuskan para rasul. Artinya bermula daripada Nabi Adam mari hingga Nabi Muhammad, Nabi terakhir kita itu bukan wajib Allah Ta'ala mengutus ya. Tetapi apa yang telah berlaku yang dikisah dalam Al-Quran dalam hadis ya, ia adalah harus bagi Allah Ta'ala yang menjadikan beberapa orang rasul dan nabi. Jadi hukum menjadi nabi dan rasul kepada Tuhan bukan wajib. Kadang-kadang orang jadi rasul ada juga yang terbunuh atau korban waktu menyampaikan dakwah perintah Allah, seperti yang kita lihat seperti Nabi Yahya, Nabi Zakaria. Ya jelas mereka itu terbunuh dalam menegakkan agama Allah. Itu semuanya telah dilakukan Allah Ta'ala dengan takdirnya. Tentu ada orang mikir, kena rasul jadi tanda Tuhan macam dia, dia tidak ada selamat. Bukan seperti itu. Artinya banyak rasulnya harus pandai mati juga dalam berjuang. Boleh terjadi berlaku seperti itu. Dah ada lagi nabi-nabi yang lain pernah juga yang menerima siksaan yang sama. Harus bagi Allah Ta'ala memberi pahala kepada orang yang taat, bukan wajib. Allah Ta'ala memberi pahala kepada orang taat itu bukan wajib kepadanya. Tapi biasanya orang baik itu dibalas dengan cara yang baik. Sesuatu benda boleh bergerak atau diam pada masa yang berlainan. Itu memang. Misalkan satu pokok, kalau masih ada angin yang meniupnya, nyasi bergerak. Harus seperti itu. Yang mustahil satu pokok dalam masa yang sama juga bergerak, dalam masa yang sama juga diam. Yang mustahil. Ini ada pertama oleh akal. Ya dalam istilah harus. Harus atau jaiz bagi Allah Ta'ala untuk menjadikan manusia. Kita tu dipilih Tuhan jadi makhluk yang digelarkan insan. Kita bersyukur. Kalau kita jadi insan, banyak sesuatu yang berlaku yang menyakitkan kita pada lahirnya. Coba kita lihatkan. Seperti unta, sapi, kambing. Apa berlaku bulan Zulhijjah sudah yang banyak sekali kita korban. Jadi kalau kita jadi kambing je, kita dah malang lah. Korban datang bulan haji dikorban. Alhamdulillah kita mengorban, bukan tak korban, kita ya mengorbankan. Ya semana atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jadi bubuk. Kalau kita jadi bubuk, kita jadi belacan. Kita jadi cancalu. Tapi Allah Ta'ala membuat dia untuk guna kita. Ya berlaku kepada putaran alam yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Situ belum kita baca habis tapi kita dengar di situ.
Muka surah 39 dia. Bagian mustahil di belakang boleh kita baca tadi. Apa arti mustahil? Ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu. Apa yang tidak dapat digambar, dirupa oleh akal adanya. Pakai mustahil untuk akal kita siapa menerima. Siapa dapat menerima. Akal kita menolak. Ya, itu mustahil. Kita lihat contoh jirim atau benda, apa-apa je benda tu disebut jirim. Macam tu sidak gelas dan meja, api tidur tu semua dia makan. Jirim tidak mengambil ruang. Macam ni nya bergantung si beruang pun, kalau nya bergantung pun ada je ruang, ada ruangnya. Macam kita lihat, kita merasa angin yang niup kita tu. Walaupun kita si melihat anginnya, tapi kita merasa angin dia ada pada di ruang yang ada tu. Apa katanya bagian B ya? Keadaan pokok kayu yang bergerak dan diam dalam satu masa yang mustahil. C, ada Tuhan lain bagi Allah Ta'ala yang mustahil. No, ialah ditolak oleh la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Allah saja yang Tuhan bagi kita, pencipta kita. No, yang dikatakan sekiranya ada Tuhan yang lain sama macam Allah katanya. No, ia yang ditolak oleh kalimah la. La artinya tiada ilaha Tuhan illallah, melainkan Allah. Nah, ya ada. Bila kita pada faham tu dia, nak tu diikat amati. Diikat dia mati sehingga hari kita wafat kala terus nak tu dicanang lah mati kita, jangan lupa kepada Allah Taala. Nah, ia dikatakan la nafi lil jinsi. La yang menafi menolak sekiranya ada Tuhan yang lain macam Allah Taala ya. Seperti Tuhan yang ditolaknya bukan nolak kayu, bukan nolak berhala, bukan nolak gunung, nolak lautan si. Yang tolaknya tinggi setara dengan Allah. Sekiranya ada namanya yang ditolak pada perkataan la ilaha illallah, melainkan Allah. Kemudian para ulama dihalusnya lagi, tiada ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. La mawjuda bihaqqin illallah, tidak ada yang wujud dengan sebenar melainkan Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. Ya ditambah oleh para ulama untuk mengukuhkan lagi bunyinya. Tapi arti hakikinya la, tiada ilaha Tuhan illa, melainkan Allah. Di sini saya kita ucapkan. Hanya perlu diingat, kita mesti jangan syirik. Syirik itu kita menyekutukan Tuhannya dengan makhluk-makhluk yang lain, dia dilarang. Jangan menyekutu Allah Ta'ala. Jangan kita menyekutu Tuhannya besar seperti gunung, seperti lautan, seperti binatang-binatang yang besar. Tak boleh diserupa macamnya, yang dinafikan. Kenapa? Apa pakai kena nolong nak batu, nak kayu, nak lautan, ia sudah ditolak oleh sifat salbiah. Awal-awal lagi apa pakai salbiah? Sifat apa salbiahnya? Sifat qidam, sifat baqa, sifat mukhalafatuhu ta'ala al-hawadith, sifat qiyamul nafsi. Kita ia sudah cukup pakai nolak. Awang pada Tuhan kali besar guna suntubong, kecil aja Tuhan besar ya. Tapi kan kita akan tinggi tengah kita berasa tobong. Macam lautan luas, macam lautan Cina tengah kita. Ya, masih kecil. Masih kecil. Tapi Nabi kita sudah mengajar kita menggunakan kalimah la ilaha illallah. Kalimah Nabi dan isbat. Tapi bila sudah disimpul, kita menggunakan apa namanya? Ismu dzat. Allah, Allah, Allah ya pada kita. Ia digunakan kita kalau sudah ada keluarga kita atau kita pun
Esok saat masa kita sudah sakaratul maut, artinya datang masa kita menghadapi mabuk, digalakan mabuk kita yang nak mati. Mun tak dapat lagi mengucap la ilaha illallah, gunakan Allahu Allah. Allahu Allah. Ini kan. InsyaAllah barang siapa terlepas tuturnya lepas nya terus meninggal dunia, Allah Ta'ala akan menjamin keselamatannya mulai daripada masuk alam barzakh hingga masuk alam akhirat besok, insya-Allah. Maka kita disuruh memelihara keimanan kita, pelihara, insya-Allah. Kenapa? Karena kalau kita selalu ingat Allah, insya-Allah Allah Ta'ala akan ingat kita. Uzkuruni azkurkum, kata Tuhan. Hendaklah kamu mengingati aku, nasya aku akan mengingat kamu. Maka kita perlu ingat. Termasuk sembahyang tu untuk ingat Tuhan ya. Mendapat kita ingat Tuhan ya, ditambah waktunya. Kalau dapat diistiqamah dalam hati kita tu, supaya kita hablum minallah wa hablum minan nas. Selalu ingat salam Nabi kita. Ia diamalkan. Kalau dah komplit kita belajar tauhid, belajar fiqh, baca tasawuf, dicantumkan 3 ilmu ya untuk menjadi perhiasan dan perisai diri kita daripada gangguan-gangguan yang boleh membuat kita jadi syirik, jadi berdosa, jadi apa. Itu perlu diawasi. Jadi ilmu tauhid tu sinya habis dekat tauhid tu ada rangkainya kan. Barangkai dengan fiqhnya, barangkai dengan ilmu adab tasawufnya, ia barunya menjadi suatu pertimbangan. Misal kalau kita masak kan, kalau kita memasak kesul masakan mesti ada tungku, bahasa kita tungkunya 3 macam ya. Kalau kita meletak benda macam tu, itu 3 tungku kata ya. Kalau macam tu saya dapat, apalagi macam tu memang saya dapat. Mesti macam tu, mesti macam tu. Saya ada tauhid, ada fiqh, ada tasawuf, barunya dapat tegak, dapat kokoh. Percaya cara kita mengurus iman kita, mengurus perbuatan kita, rohani dan jasmani mesti diurus. Kerana rohani itu perlu makan. Apa makannya? Amalan makannya, akidah makannya, tauhid makannya, fiqh ada makan. Jadi kalau kita skuh bahasa kita tu beri makan jasmani aja, orang yang akan kecewa. InsyaAllah mesti rohani dan jasmani kedua-duanya mesti diberi persembahan makanan, insyaAllah. Orang yang akan selamat di dunia dan selamat di akhirat, insyaAllah. Saya rasa sekali dulu kita akan menghurai pada malam tu. Akan datang kalau kita masuk bagian 41 di bawah ya. Istilah, definisi, arti, untuk kita masuk, insya-Allah. Jadi ilmu tauhid itu yang sebenarnya untuk kita membentuk akidah kita supaya tahan, teguh, nak mudah goyah. Kalau kita goyah, maka kita akan menjadi orang yang musyrik. Yang kita nama musyrik itu orang yang mau menyekutu Allah. Ada doa mari negeri kita. Negeri kita di Sarawak tu doa mari. Wang yang komplit kajiannya. Kalau waktu wang nyemah lautnya nyemah, kepala tukang semah. Dalam sikit yang imam. Wang nikah yang macam nikah jadi qadi, macam-macam. Wang nikah maulud yang kepala marhaban. Komplit kajiannya. Jadi kita dah mau macam ya. Alhamdulillah. Kena itu wang macam ya udah kena dakwah. Kalau kita doa mai siapa badakwah yang ngatur sila kata bah. Almarhum tunggu Cikgu Haji Johari. Besar juga jasa untuk saya. Negeri-negeri yang pernah di dakwahnya banyak ngeluar ulama. Banyak. Kau tak nak lain? Kata uang diikan. Jadi banyak jadi ini biar saya. Kan itu pengarah ya, pengajar jabatan agama ya. Hasil dakwahnya mari. Maka itu jadi orang pandai. Rosat Khalidi ya, pandai orangnya.
Dr. Juana pandai banget. Ya, hasil tu mari disitulah banyak orang yang mengajar perkara yang jadi syirik macam ni. Bila nak buka laut, orang nak buka laut nangkap ikan, ada orang yang menyembelih binatang, tak kambing, tak sapi, dia disembelih untuk sesaji. Sesaji itu untuk memberi makan dewa. Dewa jaga laut. Ya bahasa halusnya, bahasa kita hantu. Ya bahasa kita, ya bahasa si halus lah. Bahasanya apa? Dewa. Tentu dia bunyi, oh, ada orang ingin dapat kawan dengan dewa, ada juga. Asal dewa tu bukan kita sama cerita. Ia asal dari Majapahit. Dari Sriwijaya, Sriwijaya, malahkan agama Hindu. Pak Hamka Madah, Hindu yang duduk di bumi Jawa, ya, di bumi Indonesia 1800 tahun. Lamanya ni dah. Hindunya kuat. Makanya kita perlu apa? Perlu menjaga. Sampai di Jawa pun payah juga sudah ya nak membasmi paham Hindu macam ya. Kalau kita pergi ya, ada sultan Hamengkubuwono ya nang raja di Jawa tu. Ceritanya ada tatanya dalam istana, ada kursi kosong. Segi kursi kosong ya tempat permaisuri. Ada kursi kosong lagi ya tempat permaisuri dewanya. Lepas saja apa? Katanya ya tempat apa katanya tadi? Tempat Petri Gunung Kidul. Kidul tu arti selatan. Ada jin laut dia. Macam ya kuatnya. Di sini masih hanya mari waktu peristiwa Islam kuat mari di Jawa Barat sudah saya lagi ya. Ya semua candi-candinya banyak sudah roboh. Tapi di Jawa Tengah yang masih kuat. Kita dengar apa namanya? Ada kita dengar nama Candi Borobudur. Ada dengar sekarang. Ya Hindu ya. Hindu. Kalau kita pergi ya, anak-anak yang bekerja jadi guide di sini, apaan? Kedai kita belajar Mursuddin. Biasa, mana saya kenal saya, bagus belajar Mursuddin. Semua lukis tahu nama nama gajah dewa ya. Tapi apalah benda pedah ya. Ya boleh menggugatkan akidah. Tapi kalau orang Hindu pun yang bukan Islam, tak apa. Itu kadang-kadang anak Islam disuruh oleh guide-nya ngapal untuk memberi penjelasan dengan siapa pelancong mengenai hal ini. Saya agama ada siapa namanya tadi si kuat agama ada siapa. Tapi di sini juga kokohnya apa perasaan agama Wahabi itu. Kalau kita di Jogja kuat. Jadi kita di Sarawak tu alhamdulillah kita ni ada peninggalan macam dia yang membawa kepada contoh teladan akidah Hindu ya sudah saya lagi tinggi kita insyaallah berlaku. Kini itu sudah mulai ada saya lagi orang kita. Dan lagi cantik. Kalau kita menggunakan cara hiasan Jawa benar, kasihan pengantin perempuan. Kata perempuan kasihan dia. Betul. Berarti lepas ya tubuhnya. Situ nampak. Palak nampak. Ya, Jawa punya. Jadi saudara-saudara kalau kita training belajar hias di Jawa ni jangan ngambil cara hias Jawa ya. Si berbaju perempuan. Nampak ada bau dia belakang pendah tu. Apa bahasa kita berkembang aja. Tapi dihias dengan macam-macam hiasan. Ia cara normal. Kalau dulu jadi isteri putri dalam istana, tak boleh berkasut. Kaki ayam aja. Kalau di depan raja, tak boleh jalan kaki, makin lutut dia berjalan. Macam ya, kalau kita melihat sini ya, kuat. Apa kejawaannya kuat? Ya disebut orang di Jawa kalau ada ilmu agama tu di campur aduk, dia apa? Kajawen. Ilmu ya dicampur. Ada kata ya. Bayar di Indonesia ya di Jawa Tengah ya, masih kuat.
adat yang macam berlaku. Tapi sida yang berada je sampun kita tu udah lari daripada adat dia ditinggal. Tapi adanya masih tradisi, masih ingat, masih suka nak kedaya. Jadi kita harus hati-hati juga lah. Tapi sida ulama-ulama ni berusaha untuk membesmikan. Kerana perkara yang macam ya masih kuat, masih kokoh dilaksana di tempat sida ya. Tapi kena itu udah banyak kurang dah, insya-Allah. InsyaAllah kita tanda ya muka surat 41 itu untuk Horen malah akan datang insyaAllah ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammina bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.